Agensi Opis Pengerejista Bansa, JPN, Unit Pengelikun enggau Penerit Adat Sarawak, UKPS enggau Opis Pelilih Tatau nandu program Raban Khas Mutar Isu Nadai Dokumen Peranak Menua. Kesekali tu programnya diatur ungkup Pelilih Tatau ke udah berengkah hari 10 Jun tu tadi lalu dekat habis 14 Jun tu disadang digulu 200 ikut mensia mayu. Menteri Ba Opis Premier Sarawak Datuk Seri John Sikie Tayai udah datang ngabas programnya hari 2 tu tadi. Ia kemegak kaban Kunsian Negeri Kakus ngena awaknya medak ke diri cara timnya gawak.